Eliholo likumbindi wesixeko saseKapa siza kudala imbali ngokuthi bekokuqala apho intetho yesizwe kamongameli ibanjelwe ngaphandle kwePhalamende emva komlilo otshise lendlu yowisomthetho ebutshini balenyanga. Umasipala umbhaxa waseKapa unikezele ngeliholo ukuze kubanjwe intetho yesizwe kamongameli apha. In a time of national tragedy, we felt that it was important for all South Africans to come together and to put aside whatever differences of politics and news and the debate topics of the day and to help one another. iPhalamende iqhwabele izandla intsebenziswano yomasipala umbhaxa waseKapa isithi nangamso. We will rise from these ashes as we did in the aftermath of the struggle against apartheid. We will rebuild, we will recover, we will win. Eliholo liza kuba phantsi kwePhalamende de umhla we-17 kwalenyanga, kwaye lonto ithetha kuba imithetho yokhuseleko kwaye neyeendibano zasePhalamende kufuneka ilandelwe. Kulomsito kuphindwe kwaphawulwa nangesehlo sokutshiswa kweholo lasekomani eMpuma Kapa ngale mpelaveki. Would stay with an understanding that there is a problem that is at the present moment happen in Komani, and we'll look at Komani and we will come back if there is any difference in the understanding of that one. Kusenjalo iPhalamende ithi amalungiselelo entetho yesizwe kamongameli sele ekwinqanaba eliphezulu. Okungekacaci okwangoku ingaba iminyhadala yemikhosi yesizwe yanyaka nanyaka eyinxalenye yentetho yesizwe kamongameli iza kuba khona kulo nyaka. Ulelani Philip, SABC News eKapa.